Rijch'ariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Diosqa kasuchikun. Ay, hermano Benigno, allin p'unchay. Imajtin tarde chayaykamunkiri? T'ukuspalla chamunkiqa. Buenos días, hermana Inocencia. Ari tumpata atrasarikuni ñanñapi kashasqa Zenón. Chayta noqa nisharqani ari haku kay campaña kashan chayman risunchaj nispa. Paytaj manapuni kasuwanchu. Qhipallanta chayqa kallanqa, sapa kutipis kallanqa chayqa. Rillasunchaj noqawanqa nispa. Qhiparpakupuwan ari chaymanta noqa chay ura qhawarikuni. Ñapis tardiña kashan apurayllataña t'ikuykamuni ari hermana Inocencia. Campañaman rinaqa may sumajpuni kashan chay tantakuymanqa. Tata Diospaj qhelqanmanta mayta yachaykuchiwanchej ari hermanosqa. Pero mana kasukojtinrí mana roganachu. Ari noqapis chayta ninima ari. Qhipallanpi niwajtinqa hinallaña hampuni ari. Anchayta imamanta kunan yacharikusunchej. Kunan uyarisunchej a hermano Benigno. Imachus pasarqa chay hermano Epifaniota. Waway, haku rina cultuman, ñapis uraña kashan p'unchaykamushanña. Noqa munani qankunawan kuska riyta wawasniywan. Hakullaña cultuman wawasniy. Manaraj noqa risajchu tatay, noqaqa tariyay tiyapuwan, colegiomanta tariyayta mana ruwarqanichu. Kunantaj chayta ruwanay tiyan tukuytawantaj amiguywanraj noqa purimusaj pelota hayt'aj rinaykushani kanchaman. Cultumanqa mayk'ajpis rillasaj tatay. Waway, qanqa sapa kuti niwanki waway, manapuni kasusqawankichu. Mana hina kanaykichu tiyan waway. Tata Diosta qhatikunapuni tiyan, rinanchaj tiyan yachakuj, Tata Diospaj palabranta uyarikuj. Chayqa may hina sumajpunimin kashan. Tatay, pero noqa rillasaj, noqa jovencito kani, noqa purimuytaraj munani amiguitosniywan. Waj kuti noqa rillasaj tatay, qanwan khuska risunchaychu. Iglesiapita hermano Epifanio, chamusqankiñaqa ñawpaqcha arqamusqankiqa, apurata hamurqusqanki noqapis yarqamuniña. Pero imamanta t'ukushanki llakisqata riparaykiqa. Hermana Marta, allin p'unchay kachun, ukulla kashani. Munarqani wawasniywan hamuyta, pero wawasniy mana munanchu qhatimuwayta. Mana tiempo kanchu niwan. Tarea ruwanay niwan, tarea tukuytawantaj amigosniywan phullarikamuytaraj munan. Risaj chaymanraj waj kuti rillasunchis tatay nispa niwan. Chaymanta sunquypi t'ukulla kashani, mana sunquy walejchu kashan. Ay, hermano Epifanio, ama t'ukuychu qanqa, chay t'ukuspa tiempota pierdenki. Imaraykuchus wawasraykuqa Tata Diosmanta mañana. Chanta paykuna hampullanqanku. Ari noqapis mañarikuyki qanta, mink'arikuyki. Mañapuway Tata Diosmanta kay wawarayku. Pay mana munanñachu Diospaj wawan hina kawsakuyta. May chhikata parlapayani. Paytajrí mana uyariwaj tukun. Ya, hermano Epifanio, noqa orasaj wawaykinejta, noqa mañasaj Tata Diosmanta, wawaykinejta mañasunchik. Qampis mañanki, noqapis mañasaj, purajmanta yanapanakusunchik. Ya, hermano Epifanio. Gracias, hermana. Pachiyniyki chay yanapanawaykimanta anchatapuni pachiynisqayki. Uj killamanta Miguelito, imayna kashanki visita hamuyki. Hermano Epifaniota waturikuj hamurqani, tapurikuni manaña hermano Epifanio kay jallp'a patapiñachu nispa niwanku ari, chaymanta waturikuj hamushayki. Ay, hermana, walajtapuni hamunki hermana Marta. Tatayta kay ñawpaj semanapi mink'arirqanku predicariy palabrata ari nispa kay loma wasaman. Chay pachataq paraykamurqa maytapuni paraparaykamurqa ari chaypi lomata nevaykusqa. Chaymanta predicay tukuytawanqa tatayqa kutimpushasqa. Chay ñanpi heladawan q'alata ilaykuchikusqa, ñanñapi wañurpapusqa tatayqa ari p'ampaykapuykuña tataytaqa. Ay, Miguelito waway, imaynatachus tatayki purirqa, Tata Diospaj qhelqanmanta willarispa, chayta qhatinayki tiyan kunanqa waway, kasukuq kanayki tiyan. Tataykiqa parlaq kay wawallay cultuman hamunman nispa qanmanta llakikuq karqa. Kunanqa hatariy waway sayariy, chaymantataq qan tatayki hina predicanki, Diospaq palabranta willanki. Yasta hermana Marta, noqa tataytaqa mana kasuqchu kani. Tatayqa sapa kuti sapa cultuman rinapaq haku waway nispa pusayta munawaq. Noqaqa manapuni riyta munaqchu kani. Amigos niywan calleman ripuq kani. Tariyay tiyan nispa qhipakuq kani tataymantaqa. Ajinata malta pagarqani. Kunanqa yuyarikuni ashkhata, kunan mana kanqachu chay hina parlawaq kari, chaymanta kunanqa llakisqa kashani. Kunanqa tataypaq niwasqanqa parlawasqasninqa kay sunquypi kakushan. Kunanqa recién kasusaq, kunanqa ruwasaq, imatachus parlawarqa tatayqa. Risaq kunan cultuman, chaypi yachakamusaq, chanta munani tataypaq risqanta qhatiyta munani noqaqa. Tata Diosmanta qampis mañaripuway ari hermana Marta. Hermana Inocencia, imayna rich'asunki kay hermanonchis pastor Epifaniota pasasqanta? Ay, hermano Vini, llaki ari mana kasunchu wawa. Chay mana kasun mayk'aq pachachus wañupun recién arrepientikun tarde ari chayqa. Munasqa hermanoy, munasqa hermanay, panakuna, wawqikuna, yawarmasis, ichapis qanqa kay hermano Epifanioq churin hina kasyanki, nipita uyarispa Diosmanta qillqasqapi nin Tata Diosta mask'aychaq kunan tarinapaq hina kashaqtin, kunan qayllapi kashaqtin Diosta waqyakuychaq nispa. Kay hinata nin kay Evangelio San Juanpi 12 t'aqapi 24 chiqllaypi. Chiqatapuni niykichik, huk trigo muhuqa hallp'aman urmaspa mana wañunman chayqa sapallan kanman. Wañun chayri ashkhata puqun. Noqanchikmanta dakuqkuna wañuqtinraqchu Diospaq waqyasqanta kasusun? Hermana Inocencia, listuñachu kanki huk versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchaq kay Evangelio San Juan 12 t'aqa 24 chillaypi. Chiqatapuni niykichik huk trigo muhuchus hallp'aman urmaspa mana wañunman chayqa sapallan kanman. Wañun chayri ashkhata puqun. A ver, noqañataq yacharikusaq. Chiqatapuni niykichik huk trigo muhuqa hallp'aman urmaspa mana wañunman chayqa sapallan kanman. Wañun chayri ashkhata puqun. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchaq kay q'umir seminariomanta 140 yupayninpi. Gracias, gracias Dios tatay, huchayta llimpuchanki, cruzpi wañusqaykiwan. Gracias, gracias Dios tatay, huchayta llimpuchanki, cruzpi wañusqaykiwan. Yachachiway orayta, nisqaykita kasuyta, hark'away tukuy tentacionmanta. Yachachiway orayta, nisqaykita kasuyta, hark'away tukuy tentacionmanta. Gracias, gracias Dios tatay, wawayki ñamin kani, qampi creyesqayrayku. Gracias, gracias Dios tatay, wawayki ñamin kani, qampi creyesqayrayku. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.